Escúchame, Javichito. Te voy a decir dos cosas que a los pejis no les gusta escuchar. Solo hay dos requisitos para aprender soldadura. Voluntad para aprender, no faltarse, estar constantemente en la clase. Y dinero, ya sea para comprar tu propia máquina o pagar el curso. Nadie te va a enseñar gratis, solo te van a enseñar lo que a ellos les interesa, para que seas siempre su ayudante. Aquí nosotros te enseñamos todo lo que necesitas saber para que te superes día a día. Tú eliges convertirte en un soldador de verdad o ser un ayudante para siempre.